Lo pasae mattawape, lakkai keddi bali sodi doi peddi. Maka rejing. Iya, maka rejing. Bapak Ibu sekalian yang hadir, mega tau wita manalisa bosi, tapi pada wita botting parui mario mi beda. Kenapa ya? Insyaallah, tinro bosi-bosi botting parui. Bapak Ibu sekalian yang hadir, tudang-tudang aradenre lettu kota ko tuju mata ha botting makkunraie. Tuju mata mi Muhammad Nur Fitnah, de to tangai. Maciamme laki nengki tangai dalam hati saya, lalang atiku bae, upa paga ha botting arone, lolongengngi botting makkunrai we, istiane. Maka mana cantik la dewita. Waseng itu ibawa India siba Korea mega tau cantik, ternyata pole okko santuna mega mato. Kallolo garetta silolongeng anak dara cantik, pada mau ita pasanganna Laboi sibawa Irepa. Wah. Bapak Ibu sekalian yang hadir. Salamatu anakna mendapatkan anak soleh, yako arone macce mabbicara pada denre protokolle, ko makkunrai macce mengaji pada alena Bu Andi. Amin. Magaretta pada botting arone, mencantik pada botting makkunrai. Mama Nur Rafiq, pas deng bene mucoto wa. Tania to coto ke warung lo masuk. Tapi makanja apa kongka, apa ko coto to macoco manre coto biasa ko tagange. Tapi ko to malolo manre coto, yolo tosi tagang. Makanja mi. Keganne ro massu coto di C. Cintailah istrimu dengan sepenuh hati. Karena banyak istri, banyak wanita yang melapor di pengadilan agama karena kurangnya rasa cinta dari seorang suami. Yang kedua, O, ongkoso. Jama-jamanna tu arone, kewajibanna arone passedia ongkoso untuk benena. Ongkoso mabbedda, ongkoso melli wajaju, ongkoso melli salara, ongkoso melli jilbab, ongkoso melli salisapa. Iya maneng. Kewajibanna arone menafkahi istri lahir dan batin. Yang kedua, T. Tuluslah menerima kekurangan dan kelebihan istrimu. Muhammad Nur Rafiq na, namo maga cantikna benemu, namo maga cantikna bainemu, Pak, pasti engka kekuranganna. Maderri engka bene macantik, lise-lise mannasu-nasue, macca mo mappallawai bawang. Maderri engka makkunrai macantik, macca mannasu-nasu, awi lise-lise mappessa-pessa e. Maderri engka makkunrai macantik, macca mannasu-nasu, macca to mappessa-pessa, awe, pannennaka siaha. Degaga sukku, Pak. Degaga sukku itu makkunraie. Makanya, terimalah kekurangan dan kelebihan istrimu. Nah. Yang keempat, O, oleh-oleh. Muhammad Nur Rafiq na, makanja tu. Napoji tu benewe, napoji tu makkunrai ko poleki majjama, engka aga-aga itetengang lisu. Namo meni apel dua tassiditta, namo meni bembe dua tassiditta, namo meni lemo cina dua tassiditta. Napoji memang tu itu benewe, Pak, ko pole majjama engka gaga tetengang lisu. Tapi idi bainewe harus toki mengerti. Makkada, engka mabbene makkada, "Jaminna mulisu," podang lakketa, "Jaminna mulisu, lo bale ko degaga pole." Nah, aja. Harus ki saling mengerti. Nah, selanjutnya, Mama Nur Rafiq na, engka na pabbarakka do tisseng. Biasa nih Pak Guru, pabbarakka do depa. Ini penting sekali, Pak. Penting ladde, Pak. Dan jarang orang yang menyampaikan, salah seddi tu di pabbarakka do, ya ku iya pake di, insya Allah tidak akan lemah syahwat sampai mati. Sampai mati di tidak akan terkena lemah syahwat. Keganne ro nonri. Pabbarakka do itu di salah seddi okki di ujunno imoro. Ko puraki berhubungan, ibissai jo lemah rupa. Pura ibissai lemah rupa, nappaki majjenne. Iya ko majjenneki di, aja lalo makka ajemu pole ri lantai. Ko majjenneki, majjenneki aja tabissai ajeta. Paccappureppi. Nappaki dio, bolo ketellu, bolo ketellu, bolo ketellu, dan sekujur tubuh. Selama dio kindi, aja makka ajemu pole ri lantai. Pake seterru ko lantai ajeta, aja takkai. Iya pa matu takkai ajeta, narekko selesaiki dio, paccappureppi. Ini bissai ajeta. Dan wudu itu bersambung. Dan wudu itu bisa dipakai untuk salat selama kita pada saat mandi tidak buang air. Ah, kapang engka arone, Bu, kapang engka arone, Pak, jadi junnui napake ko mandi junnui, insya Allah ro tidak akan terkena lemah syahwat sampai mati. Iya, terima kasih itu. Nah, selanjutnya, makkeda gurutta, iya pa nawedding botting aronewe, ku nulle maccanneri akkapitu dapurangnge. Aga maksudna ero? Makkeda idi aronewe, passediangngi benemu ndi, aju, kaju, waju, aju-aju. Engka maneng mero di? Engka mero aju-aju, pake gere limamu di. Patojoi makko. Boh, insya Allah matadda itu aju-ajunna. Aju. Aju, kaju, waju, aju-aju. Pabbasa Indonesia makkeda passediangngi benemu di sandang, pangan, papan. Pabbasa gaul makkeda idi matu Muhammad Nur Rafiq di, alliangngi benemu kipas. Tapi kipasna. Alliatti kulkas, alliatti kompor gas, alliatti tas, alliatti amas, alliatti otoras. Iya. Tapi namo engka amas, engka kompor gas, engka kulkas, engka otoras, tapi ko degaga paccasmu, ko degaga paccasmu, lo bawa na jolo mangutu ambulans, mabbura. Apa namo maga gartana rone, namo maga egandina rone, namo kanjana jamanna rone, ko degaga marupa, sabaraki, lo laloki mabbura. Tapi mata damo nawita, insyaallah. Makanre busi-busi matu. Bapak Ibu saudara hadir, selanjutnya, keuangan dalam keluarga di istri yang pegang. Muhammad Nur Rafiq, nak, poleammu matu, nak, poletta matu, alemi beneta nalena matoro, ah. Apa jama-jamanna tu, Pak, makkunrai bendahara. Pangkatuju lakkai. Mana kali mana misang, isa kulkas e, isa pabbersange, isa loboe. Tania urusatta lakkai itu, alengi beneta nalena matoro i. Tapi ketuji baine, ya lengi di nalena matoro i mana, mana melli waju palamari. Iya kasi lakkai na apa bawa nalengi. Iya, orotoni pa engka lakkai, iya matoja sana napake kawing, iya matoja sana napake pakawing anakna, onro ittana. Tapi parellu metto, Pak, iponriolo bainewe, Pak. Magai. Memang agama kita menganjurkan, Pak, isayang ladde i bainewe. Makanya Nur Rafiq, nak, sayang ladde i bainewe mundia. Magai. Kelebihanna, Pak, bainewe luar biasa. Iya tu, Pak, bainewe maderri najama jama-jama mega rupanna dalam satu waktu. Maderri, Pak, bainewe mattangangi mannasu massassa tui. Jalangi kipas, jalangi mesin cuci e, tuo kompor gas e, massarri tui. Mattangangi massarri, engka to anakna najagai. Mattangangi najagai anakna, sempa to ma-Facebook. Makkunrai. Tapi kapang kelakkai, mattangangi mappessa HP, tapodangi makkeda, "Jagai jolo anakmu cinampa, Pak." Iya, kutanya anak e tappa solla, HP salah passa. Marajing metto, Pak, najama jama-jama arone dalam satu waktu dua. Makanya, Pak, sayangilah istrimu, Ndi, sayangi benemu. Engka arone makkeda, "Pak Ustaz, pekkoji carana melo saya beneku, maga je pannennakeng?" Appesanni kasi manenna, napassomi tu kasi takkono sesso bujur mappigau, mappammula depa nassempajang subuh, lo pasai mattawape, lakkai keddi bali sodi doi peddi. Maka rejjing. Iya, maka rejjing, sayangi bapak inenna pole benena. Aga naseng Umar bin Khattab, taroni manenna ka beneku. De lo macai nanenna ka beneku, de ubalasi, mammekko bawang magai, nasaba beneku, niga namurusu anakku tania beneku, niga namurusu i pasessakku tania beneku, niga namurusu pakeakku tania beneku, niga namurusu anreku tania beneku, beneku maneng apa pasabbani manenna.